guys, hari ini kita mau pergi berburu di daerah hutan ya. Kita mencari burung. Semoga hari ini kita poin banyak. Oke, saksikan terus video kami. Oke guys, kita sudah sampai di tempat perburuan. Ini di belakang saya ini ada pohon beringin asam berbuah. Sana pohonnya. Semoga banyak burung yang datang ya. Ini masih pagi sekali saya datang kemari. Oke. Ini dia spotnya teman-teman. Semoga banyak burung yang datang ya. Kita sarapan dulu guys sambil nunggu burungnya datang lagi. Kita cuma bawa mie nih, mie apa namanya? Mie sejati bro, untuk sarapan sambil nunggu burungnya turun. Oke, satu-satu. Oke, kita dapat satu guys. Burung punai. Burung apa namanya nih guys? Burungnya cantik nih. Ekornya panjang, bulunya bagus. Cantik nih burung apa ini namanya? Kalau di tempat kalian. Itu teman-teman. Burung apa namanya itu? Paruhnya kuning, ujungnya merah. Cantik ini. Bukan target ini ya. Karena ini burung, nggak tahu burung apa namanya ini.
Tuh teman-teman. Ini satu seperti mereka sepasang ini, suami istri atau sepasang kekasih lah. Guys, kita masih menunggu ini. Burung punanya terbang tadi. Semoga dia kembali yang lain, teman-temannya yang lain. Dan sekarang ini yang banyak burung kutilang. Kutilang kau, bukan pak, saya perkutut. Nah itu, yang kayak begitu. Burung kutilang.